Estos son los cosméticos de Cota. Esto otro. Viene la que va, perreando de que te saca de la que va. Ella se entretiene porque todo en la Y por fin llegamos al camping Río Cañete, Luna, Guaná, para hacer un combate extremo. ¿Qué es lo que va a ver mi bíceps precioso? Canotaje. Canopy y muchas cosas más. Así que en este momento vamos a acampar y mañana empieza el combate extremo, donde el equipo rojo se lo va a llevar, por supuesto. 3, 2, 1. ¡Combate! ¡Acampar! ¡Vamos, equipo verde! Verde, verde. I hope. Me voy a acampar. ¡Hey! ¡La fogata! Calorcito. Y este es el comienzo nomás, porque después se viene la rica comidita, la parrillita, los choricitos. Pero eso todavía, primero hay que jugar algo. ¡Botea borracha! Ahora que no está Estefano, quiere jugar todo, ¿no? Oye, Yo quiero jugar a las escondidas. yo quiero jugar a las chapadas. Empiezo con Liliana. Chicos, tengo un juego. Pásame el micro. Pásame el micro. Yo les doy el micro y ustedes tienen, o sea, y les doy una consigna. Que en este caso va a ser rajar al combatiente que menos me cae. Ok, ya. ¡Pasa el micro! ¡Pasa el micro! ¡Pasa el micro! Quiero hablar del señor, No vale hablar del jefe. el capitán Mario Hart. Una vez nos pusieron adelante a nosotros dos porque estábamos castigados. No se aparecen ni los retos, ni las pruebas y no le interesa el combate. Yo creo que es una irresponsabilidad. Yo creo que tiene que comprometerse el combate 100%. Si no, ¿para qué está? Mejor que le pongan de capitán a Yenko, que lo está haciendo súper bien. ¡Pasa el micro! ¡Pasa el micro! ¡Pasa el micro! Voy a quejar de mi capitán Mario Hart, que hemos estado prácticamente 2 días esperándolo, más de 1 hora, y la verdad no es justo que muchos madruguemos para llegar temprano y el señor capitán no llega a la hora que se solicita. ¡Pasa el micro! ¡Pasa el micro! Bueno, yo voy a ser fiel a mi color y me voy a quejar del capitán del equipo rojo, de Julián Zucchi. Que todos los días, no importa la prueba que sea, así sea la coreografía de inicio, tiene una queja. ¡Pasa el micro! ¡Pasa el micro! ¡Pasa el micro! Voy a hablar de alguien que recién ha entrado al programa, Yenko, del Río. Siento que ha llegado y de pronto empuja a todo el mundo, quiere estar siempre adelante, y a veces uno dice, ok, pase, rey. Esa es mi queja. ¡Pasa el micro! Me toca a mí. O sea, le voy a hablar de Esteban, que también es nuevo, pero no aparece ni por las puras. Así que Esteban no sé qué tiene que hacer, aparecer un poco más en el programa o tener más contacto con nosotros, pero en verdad no figuras. Bueno, chicos, ahora vamos a cambiar de tema. Voy a poner una nueva consigna. El tema es ¿qué chico o qué chica es la más o más atractivo de combate? ¡Pasa el micro! El resto. Bueno, la chica más atractiva, la más linda es mi reina Yayita, obviamente. Mira, mira, a ver, saca tus ojitos que te caiga la luz. Perfecto. Pasa de micro. Yo creo que el más completo podría ser, lo siento ya, mira, Ernesto creo, ¿no? Es simpático, es inteligente, muy buen competidor y creo que sabe lo que quiere. Bueno, está más que claro que el más guapo, el más lindo y todo podría ser Coto. Coto. ¡Beso! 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 ¡Pasa el micro! La chica para mí más guapa bueno, todos son churras, ¿ya? Pero para mí, cuando llegó combate, la miré a los ojos y me di cuenta que Manuela para mí es una chica muy guapa. Si Manuela no se fijaría en Israel en Manuela, ¿ustedes qué creen que Manuela se fijaría en mí?
tus zumbitas, En los polos. en la raspadilla. Ellos dicen eso ya, pero yo creo que se fijaría en mi cuerpo. Mi rostro. Mis labios. Bueno, voy a proponer un juego que se llama ¿Verdad o Castigo? Por ejemplo, yo empiezo. Coto, ¿verdad o castigo? ¿Verdad? Coto, si tuvieras que darle un beso a alguien de esta fogata, ¿quién sería? Eso es la pregunta, ¿verdad? Evidentemente. Vamos a ver la que no tenga compromiso. Lisette. No buscarme problemas. Entonces que no es, o sea, no es por gusto, es por compromiso. Me parece rara tu respuesta. O sea, como jurado, me parece que es por quedar bien con tus compañeros. ¿Di la verdad o vas a tener que hacer un stripper acá? No, ¿por qué? No, bueno, vamos. ¡Alondra! Es solo la verdad, digamos. Aparte lo que pasa acá se queda acá, ¿no? Beso, beso, beso. ¿Es verdad o castigo? Ya respondí, ¿verdad o castigo? Un beso en el cachete. Vamos a apuntarle a Ernesto. ¿Verdad? De una vez. La pregunta dice, si Yamila te dijera en estos momentos, cosa que no va a hacer ella porque lo tienes que hacer tú, que fuera su enamorada oficial y se lo presentara a sus padres, ¿qué harías? Yo no me niego. ¡Wow! ¿Y beso? No, y beso obviamente. Beso, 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 beso. Y ahí sí hay beso de pico. Eso. Vamos con lo siguiente. Alondra, ¿verdad o castigo? ¿Verdad? ¿Qué te parece lo más bonito de Coto? ¡Qué pesado! Ya por decir una cosa me salen con otra. Lo veo todos los días en el programa, necesito mirarlo más. Su sonrisa. Su sonrisa. Una linda sonrisa, no tiene nada de malo. No, yo he dicho la sonrisa, no la boca. Y bueno, a ver, Tati, ¿verdad o castigo? Castigo. El público decide, ¿beso a Zumba? ¿Beso? ¿Beso a Zumba o a striptease? ¡Beso! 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 ¿Por qué viene él si ella es la que tiene que cumplir el castigo, Zumba? Te compadezco, amiga. ¡Ya, pues, Zumba! ¡Beso! 3, 2, 1, ¡combate! ¡Ah! ¡Le di un besito! ¡Le di un besito! Lisette, ¿verdad o castigo? ¡Castigo! ¡Castigo! Por favor, ¿le puedes dar un ósculo a Coto? Ya que dice que eres guapa, si es que las demás están ocupadas. Beso. Oye, yo le doy beso a Zumba. ¡No, se ve! ¡No! ¡Que se vea! Bueno, ya dijeron que ya no valen más verdades, puro castigo. Muy bien, Craig. Un beso a Yamila. Es lo mismo que me hacían cuando era chiquito. Y quiero escuchar el sonidito. En la cara de Ernesto dice. Voy. Yo estoy con Ernesto. Me parece que es la hora de ir a hacer la noni. Pero si no hemos comido. Mañana. ¿Vos no necesitas comer? ¿Tenés ahí? Vamos a buscarlo para comer. Oye, Para comer. bueno, ya pues aquí irnos a dormir. Ese Craig acá no entra, por si acaso. ¡Craig! Cuidado si no despiertas, no es mi culpa.